KSA atum aphan, hijat atum aphan pu nangkiri cherap tha puson khobor pale dolo ma ini ke? Khobor ke pale dunlo. Ma non ku ke kopilo halatum KSA atum nangpu abang ke? KSA atum non mare khobor longle lang yo. Ne pu ne ladak pu ho Kheroni KSA lo ne ta mathe, chumlom ta kiri cherap dunbom hijat bom mati. Oh. Nang dak Kheroni KSA pu ya lo bo? Oh, neli Kheroni KSA pu ne sub branch abang lo. Oh. Lasi menmen lason aghotona arjulong lo pen ta ning duk se kopine nai call thulo he. Oh. Pine hem ta pine si bohong pu ke ave han itum ha. Umrangso ta la nangtum ku. Ki apor ding hoilo bon la seta latum ha. Ini la pinso ke nangchini ateng pote bang akhei ma mate son Karbi hijan lo la, ini la kekatdun ke. Kekatdun ke la, dak la, tricolour nang chiktok, Mensing Tisso pu. Mensing Tisso di. Hadak pen pusa, la bus driver aphan dak kinilo mati, phone call la WhatsApp nang send lo mati. Laso Mensing Tisso pusi dokok, an masi lahan edap lok lo piat ha. Dalalo, laphan si poisa ke-send pulote lasi. Amai ini la poisa ke-send, anpar ke la niti pi a-photo he ata nang nephan WhatsApp along nang send thekji ma. Oh, nang send thekji. Mate un an ke la netum KSA klem rapet an ke Bangalore punon, Hyderabad punon dolap lo mati. Mala un an ke cherap chetun nang, nang ke hem le vang pusitame ning samjin pen mate chebohong chechok chelo pusi ne ning mathalo pu nang vang seta accept thula kalang lo. Tema bar bar le dalang mate, bar bar lang mate di. Kalang lo, hok lo diya un ke, han ke. Lasi ini ke mathadamlo pulote bang arleng sar atum pu ahok hok, phone ot thek te phone ot si de pham puson thak thek si non akai di kalang. Chiri pik nai mathe. Social media jat ta la phone nong si klang la ba joine si hala ai mai si bang he no dak ti la. Ne ta penang an pakeng dun ladak la osomar korjang atum mare sarpimar atum la osomar banghini atum ha. Bisi koi ke la phone pen ajoine mati. Kine osomar ke bang thom lo, per ala ke bihan bang, ke bi bang daso det. Ke la ti. Puson a pe det, puson bang a pai det son te re re lo, ko system lo ha. Alo, alo, alo. Non ke hala oso ta dokok, on ma de oso ta apran meme pajat lo jo. Pate nangtum nang ini kedabu dun teng te aphrang pada pu phone chingki o pu ajat ma, mate chingki ke lo, so arlo so ke. Non nang. Aphrang lom e an set se chingki ha. Non la pini penap la kan de aphrang lom si jurchet lam lo. Amat non la phone le call ta kopilo ante, chingki long ma, mate phone si switch off check ko ma. A phone he, a phone longle. Phone si lam lam nong si bistri ni bang ke la atum penang apor do seta la ningsam porphai bai pho malam hedi. Ha, ha, ha. Laso alam he mena apor ding an chingki an, bang pen chingki lok pu. Laso de bon chetong telang bon seta. Ana nephan ta phone nang receive si, biar ha. Thana along ya ta alu pali damlo ma? Alu pali lo, latum ta la. Report he. Report alu pidamlo, manthe latum ta, latum a phone si son etike re thekthe. Hala, location track nang koi location. Lala un ane neta pini pu nangpachethang pipo he neta YouTube akam ta klembom, YouTuber mati neta. Mathe, KSA ta klem, YouTuber klem ma. Un an neta la kesen po pini Facebook, YouTube along tame upload po ma photo abang he. Photo abang la ne WhatsApp do mati dak hala poisa kesen. He ya da potan ta send nang pini labo. Anpar ke hala pinso pen chingki long hala nini kipu apot ban do setame record le bidun kok. Sona thek thek pola di. Non ne chingki ne da recording bi bedat ke. Mane lasi nabirta neta netum isi avelo neta ing sa ho ho. Amat pini tha nang la photo hiat non nang send non par hala poisa kesen hiat par hala so pinso amen hiat he. Oh, la Tripura along klang he la nephan nang send la upload ne non edit po par ke ne Facebook along tame upload po di di send po de. Kine hala hedi. Timi hala phe nangthan thulo ne sim ke apply ke dak Jirikindeng po nta. Laso pinso he. Pinso he. Amatsi Jirikindeng punchot lang he, sim apply he.